Ces los txhij ncig, txhij ncig, thov cov tub tes tub taw cov yuav pab tuaj sawv daws sawv qhua no ces txhij ncig no ces ua li no na. Peb kuj yuav npaj kom tau no ces ib ntxuag, es kuv xub es mas txwv ntau ces pais ces tua ces xub es dab tsi ne peb caug txhij ncig, thib kas txhij ncig. Koj tij no ces tuaj kav xwm, tuaj kav xwm no los yeej hais meej tias tham no rau koj thiab nej kwv tij los nej yeej nkag siab lawm. Ces tias ntawm kev yog hais tias tub txib tub txuas tub qav tub nus muaj li cas no los koj yuav tau nteg hauj lwm, koj tau nteg hauj lwm. Ces koj ces kuv tham tsawg li no xwb. Ntawm hlob ntxhuav ces ua no na yog hlob yog ib yam tag hnub no hlob Xiaj Zuav, neb ob tug, neb ob tug tib teg li xwb hlob na. Tag hnub no hlob Xiaj Zuav kuj ib hnub taij tsis nrau ib hnub taij tsis tseg, ces yuav yuav nyuj kub nrau ntuj tu suab teb no ces tias hnub no hlob no kuj npaj laib lawm ces tias kuj yog qhov neb ob tug ua txiv no ces kuj tuav diav, diav tau raws lub siab xav. Koj tij ces ua no, Ntawm no ces yog qhab tos hais tias thaum yuav pib na, yuav pib ces yuav tau los mus thov cov tub ncig hais tias txhij ncig thov cov tub tes tub taw kom khwv cov yuav los mus pab leg qav leg num li no na. Ntawm no ces leej caaj ua tag li no ces mam li txhij ncig kom khwv txiv qeej thiab kav xwm ob tug los mus pab lag saib dab saib qhua txhua tus. Yuav nyuj kub nrau ntuj tu suab teb no ces tias kuj yog lam kom koj ua txiv no ces tuaj tshob qeej no xav yam tshob qeej no ces cob no ces nws nyuj rau nws kom ua li kom yog tsev neeg los noj qab nyob zoo kom ib tsoom kwv tsoom tij los yog ua tas lawm no los sawv daws puav leej kom noj qab nyob zoo ib yam nkaus. Xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj lawm ces ua tag no los kom ib tsoom kwv tsoom tij los tsev neeg noj qab nyob zoo, los kom tau raws lub siab xav qhov no ces tham li no rau koj ua tij. Koj ua li no thiab koj ua kav xwm ces wb ob tug wb kuj ua tej los tub tuag neeg thiab tham tsis tau ntau los tham tsis tau raws li lub siab xav. Hnub no peb yuav kuj yog thaum lam koj tuaj ua kav xwm tuaj nte qav nte tuaj saib no, hnub no peb ua dab ua qhua. Qhov no ces los caj ob tug kwv tij ntawm no mus hauj lwm rau tus kav xwm ces tus kav xwm yuav los mus hais toj. Peb hais tias ob tug tua diav, ob tug tua diav no ces hais lo lus tseeb tseeb hais tias yog ob tug yuav los mus laij dab no yom. Ces ob tug Peb sawv daws sib cog sib pab kom kev dab kev qhua dub. Ntawm no ces thiaj li sawv daws yuav los mus ua tag nrho los txog. Ntshe cov no los nyuam qhuav niam txaj txaj muag pe li thiab. Ces tag li no lawm ces yuav los mus pas ti npas txoj hauj lwm na yom. Ces thaum no ces npaj na peb sawv daws los mus sib cog saib hais tias nws yuav los mus ua li cas toj. Ces lam caj hais tias ua tiav qhov no ces muab moj rau cov tub ncig txhua leej txhua tus tag yom. Ces yuav los mus pib, tej laus tias yuav los mus pib hu dab. Ces ntawm los mus rau ntawm ob tug nkauj nyab no, rau ntawm ob tug nkauj nyab no. Ob tug nkauj nyab no ces ntawm ob tug nkauj nyab no ces ib tug yog tus tuaj yuav nyuj, ib tug tus tuaj tav nyuj. Thaum yuav los mus pib ces tau muaj lub vab no. Yog koj pab thib npais koj kam ntawm qhov ntawm no tus yam ntawd yog tus txiv neej tuaj yuav nyuj no ces tus txiv neej tuaj sab no. Tus txiv neej tus no mas yog tus tuaj yuav nyuj no ua li tias koj, tus no yog tus yuav tuaj yuav nyuj, tus tod yog tus tub tsis qaug no, tus nyab mas ua tub tsis qaug lawv nyuj rau tus uas txiv neej no tuaj yuav nyuj ces tus no tuaj txhav txuas tod, ho tus nyab no tuaj txhav tag. Ces ib ntsis txug tod lawm no ces tus txiv neej no nws yuav tuaj tau tom tus nyuj, es txhav tom txuas tag tom no sab laug lawm, ho tus nyab no ces mus tuaj tom sab xis, mas nws yuav lawv nyuj no na. No ntawd ces koj nkag siab ces koj tias thaum nyob hauv tsev ces yog tus niam tuaj yuav nyuj ces tus niam tau nyob sab laug, ces tus txiv neej tuaj sab xis, yog thaum tus txiv neej tuaj yuav nyuj ces txiv neej tuaj sab laug, tus poj niam yuav tuaj sab xis. Hais li ntawd ces lawv paub mas. Ces qhov no ces thwm tias peb cuab Hmoob Yaj cuaj txig, peb kev cai dab qhuas ces nws zoo li no. Yog tus txiv ces yog tus nyab no, yog cia tus nyab tuaj lawv nyuj. Kuv lam muab yeem yeem tso li no rau hauv YouTube no rau sawv daws saib hais tias peb cov kwv tij Hmoob Yaj ne, tes las cuab tes las cov nyob rau thoob plaws lub qab ntuj no, nej ho puas coj li no thiab nej ho puas ua li no thiab yom. Ces ntawm no ces support peb cuab Hmoob Yaj cuaj txig, ces tso li no ne yom. Yog kom laj nim hais tias tus xub xub, tus txiv tuaj yuav nyuj no ces tam sim no ces xub xub rau tus nkauj nyab tus poj niam ntawd tuaj sab tom no. Tus tias thib no ces xub muab tus qaib coj mus rau tus tom no no xav yom. Tus nyab los yog tus tub tsis qaug no xub xub los mus txais tus qaib ces nws tsum tuaj rau sab tom, sab laug tom no. Ces ib pliag tawm mus nraum zoov lawm no ces kuv mam muab yees yees rau sawv daws saib ntxiv thiab. Ces qhov no ces yog qhab tos pib na. Qhov no tiam sis ho yog tias ho cov kwv tij Hmoob Yaj, ho tus twg ho tsis paub dab paub qhua los ho xav caum dab caum qhua no los ho caum hauv kuv tshooj YouTube sau hais tias Hmoob Poob Ntuj Channel. Ho xav paub txog qhov twg no los ho mam nug noog na, muaj tshuav cov kwv tij, cov txiv cov pog cov yawg, txhua leej txhua tus xws li cov no na yom, cov noj cov ua, tseem nyob coob coob tau zaj tau zog. Cov no ces yog cov kwv tij cov niam cov txiv cov pog cov yawg uas nws ib txwm coj noj coj ua rau peb lub teb chaws Luam Phab Npas no los na, yog peb cuab kwv tij Hmoob Yaj cuaj txig na yom. Qhov no ces vib thi kas ces thaum pib ces leej caj ua tau cov no ces nws yuav tau los mus tshuab qeej li no. Ho Ntawm lub ntsuas no ces yuav tau dai li no yom, dai rau sab no. Ces lam caj tag li no lawm no ces yuav los mus tshuav ib qho thiab yom, mam li saib ntxiv. Ces nws yuav los hais tias ntuas nywj no los. Tsis ntuas qas loo laus, tsis ntuas qas tsis tub cov tsis kib, tsis ntuas qas tsis mas mus tsis ntuas, kuv ntuas no kuv tsis ntuas mus rau tes mab kuv tes suab, tsis ntuas mus rau tes moob kuv tes yib. Kuv ntuas no kuv yuav ntuas tau yawg Nees Xub no nws nyob Huab Phu tes teb kuv tes chaw, nws nyob nws tsis paub. Yawg ntsib yawg vog ntau thaub, nws nyob nws tsis paub ntau lus tus. Yuav ntaus li ntxuj lub tsu tes qab cub, lub no tes qab lawm los cub, yuav ntaus li ntxuj lub tsu tes qab cai, yuav no tes qab lawm los ntshai. Luag tub ua mob qas ntshav lus ua ib cub, luag ntxhais ua mob qas ntshav lus ua ib tais, luag ua ncaus qas ntxwg li ncaus lwm, ua txiv qas ntxhab li txiv lub, yuav dlaag li dlawg li nas yag qos ntsuab dlaag, lub li ntxhov li nas yag qos ntsuab lub. Zoo neeg tswj lus qhua, dlaab neeg tes yuav lus nrhawv tes yuav sau sau, sau tes yuav sau sau, kuv yuav ntuas tau yawg Xub no, nws nyob Huab Phu tes teb kuv tes chaw, me nyob me tsis paub, yawg ntsib yawg vau ntau li thaub, me nyob me tsis ntub. Yawg ntsib yawg vau ntau lus txug, yuav ntaus li ntxuj lub tsu tes qab cub, yuav no tes qab lawm lus tub. Yuav ntaus li ntxuj lub tsu tes qab cai, yuav no tes qab lawm lus ntxhais, luag tub ua mob qas ntshav lus ua ib cub, luag ntxhais ua mob qas ntshav lus ua ib tais, luag ua ncaus qas ntxwg li ncaus lwm, ua txiv qas ntxhab li txiv lub, yuav dlaag li dlawg li nas yag qos ntsuab dlaag, lub li ntxhov li nas yag qos ntsuab lub. Neeg tswj lus qhua, dlaab neeg tes yuav lus nrhawv tes yuav sau sau, sau tes yuav sau sau, kuv yuav ntuas tau yawg Nees Xub no. Nws nyob Huab Phu tes teb kuv tes chaw, me nyob me tsis paub, yawg ntsib yawg vau ntau li thaub, me nyob me tsis ntub, yawg ntsib yawg vau ntau li txug, yuav ntaus li ntxuj lub tsu tes qab cub, yuav no tes qab lawm lus tub, yuav ntaus li ntxuj lub tsu tes qab cai, yuav no tes qab lawm lus ntxhais, luag tub ua mob qas ntshav lus ua ib cub, luag ntxhais ua mob qas ntshav lus ua ib tais, luag ua ncaus qas ntxwg li ncaus lwm, ua txiv qas ntxhab li txiv lub, yuav dlaag li dlawg li nas yag qos ntsuab dlaag, lub li ntxhov li nas yag qos ntsuab lub. Zoo neeg tswj lus qhua, dlaab neeg tes yuav lus nrhawv tes yuav sau sau. Os, kuv ntaus no kuv tsis ntaus plig tub, tsis ntaus plig kiv, tsis ntaus plig nam plig txiv, plig qoob plig loo, plig tsav plig txhu. Kuv yuav ntaus no kuv yuav ntaus cuaj tom vij yim tom swv, vij qab noj qai, qab ua tsag qab noj qai ua npaum los kuv yuav ntaus duab si moog, qib ua tsag npua noj tub los kuv yuav ntaus duab si moog. Tuag vij, tuag sau txaj swv tuag sau chaw, tuag vij tuag sau qab cub swv tuag qab cai los kuv yuav ntaus duab si mus rau lub poob ntaus duab si mus li kawg. Tam sim os lub mob lub ntsaj nyob sau nthab los lub teg lub taug cab, lub mob lub nkeeg nyob sau tsev los lub teg lub taug cev. Kuv yuav ntaus vij plub swv tuag vij mob swv nkeeg vij os, no ncha vaj swv ncha tsev. Ntaus vij suab qaug swv suab nrog vij suab qaug swv suab nyag, nyob huv luaj huv av los kuv yuav ntaus mus kom tag. Nyob sau txaj sau chaw los yuav ntaus mus kom txhua, nyob sau nthab sau tsev los kuv yuav ntaus mus kom tag. Yuav ntaus tuab si mus rau toj qaus lub toj pob kom txhub, ntaus tuab si mus rau zoov lub qas nkaj lub kom zoo ntau. Ntaus mus rau zaj, ntaus mus rau zaj, ntaus mus rau luaj teb qho, Ces qhov no ces lees caj hais tias nws ntuas nywj tag ces yuav tau muab ntaus vij na, ntaus vij tawm hauv tsev mus pov tseg rov qab rau sab nraum zoov. Lees caj ntaus tag li no ces yuav los pib qhov no. Ntaus vij tag ces yuav los mus hlais no. Ces tuaj nuj taij tsis nrau yim mauj taij tsis tseg, yog yuav tus nyuj kuj ntos ntuj khwb suab teb na ces nim no koj yuav luag ntsug yawg Xub, yuav tus nyuj kuj ntos ntuj khwb suab teb na ces koj nyob dlej ntxaib roob pog lwm tej tej kuv tej chaw ces ntaus tsis cuag hu tsis no ces yuav xuas xuas qees xuas ntsuag hu. Koj yuav tuaj yuav tus nyuj kuj ntos ntuj khwb suab teb na tas hlob Txhiaj Suav. Nim no hlob Txhiaj Suav, koj yuav tuaj ntsug yawg Xub los yuav tus nyuj kuj ntos ntuj khwb suab teb na ces nim no koj yuav coj puj laus yawm laus tuaj nrug koj yuav tus nyuj kuj ntos ntuj khwb suab teb tuaj nqus paj nqus ntsuag no ces nyob dlej ntxaij tej tej kuv tej chaw ntaus tsis cuag hu tsis no ces yuav xuas xuas qees xuas ntsuag hu. Koj yuav coj tuaj nrug koj nqus paj nqus ntsuag no tas hlob Txhiaj Suav. Nim no hlob Txhiaj Suav, koj yuav tuaj nrug yawm Xub yuav tus nyuj kuj ntos ntuj khwb suab teb no ces koj yuav coj nam ntxawm txiv ntxawm tuaj nqus paj nqus ntsuag ces nim no nyob dlej ntxaib tsuas loog tej tej kuv tej chaw ntaus tsis cuag hu tsis no ces yuav xuas xuas qees xuas ntsuag hu. Koj yuav coj nam ntxawm txiv ntxawm tuaj nrug koj nqus paj nqus ntsuag no tas. Nim no hlob Txhiaj Suav, koj yuav tuaj yuav tus nyuj kuj ntos ntuj nim no khwb suab teb no ces Lub muaj ib co mas lawv ua neeb mus tog yom. Suab teb no ces nyob dlej ntxaib tsuas loog tej tej kuv tej chaw ntaus tsis cuag hu tsis no ces yuav xuas xuas qees xuas ntsuag hu, koj yuav coj tuaj nrug koj nqus paj nqus ntsuag no tas. Cov ces khob ntsuag no xwb yom. Ua neeb mus tog yuav tau ua neeb xa thiab. Ua zaum niag nyab Lauj Pov pom. Zaum ib ua vam tus twb muab rau niag ntxawm Thoj Foom ces no muab rau niag ntxawm Lauj Pov nyob nram nrad. Nim no nyab Lauj Pov, nim no koj yuav tuaj nim no ua hlob Txhiaj Suav ib leeg tub ci qaug lawv nyuj no ces nim no koj nyob Huaib Phu tej tej kuv tej chaw ntaus tsis cuag hu tsis no ces yuav xuas xuas qees xuas ntsuag hu, koj yuav tuaj ua hlob Txhiaj Suav ib leeg tub ci qaug lawv nyuj no ces suab qees suab ntsuag hu koj yuav tuaj no tas. Nim no koj yuav tuaj ua hlob Txhiaj Suav ib leeg tub ci qaug lawv nyuj no ces koj yuav coj ntuj laus yawm laus tuaj nrug koj nqus paj nqus ntsuag no ces nyob Huaib Phu tej tej kuv tej chaw ntaus tsis cuag hu tsis no ces yuav xuas xuas qees xuas ntsuag hu, koj yuav coj tuaj nrug koj nqus paj nqus ntsuag no tas. Nim no nyab Lauj Pov, nim no koj yuav tuaj ua hlob Txhiaj Suav ib leeg tub ci qaug lawv nyuj ces koj yuav coj nam ntxawm txiv ntxawm tuaj nrug koj nqus paj nqus ntsuag no ces nyob Huaib Phu tej tej kuv tej chaw ntaus tsis cuag hu tsis no ces yuav xuas xuas qees xuas ntsuag hu, koj yuav coj tuaj nrug koj nqus paj nqus ntsuag no tas nyab Lauj Pov. Nim no nyab Lauj Pov, nim no koj nyob Huaib Phu tej tej kuv tej chaw, nim no koj yuav tuaj ua hlob Txhiaj Suav ib leeg tub ci qaug lawv nyuj no ces koj yuav coj sim muag tshooj sim muag kua sim muag vib sim muag ncaus tuaj nrug koj ua tub ci qaug lawv nyuj tuaj nqus paj nqus ntsuag no ces nyob Huaib Phu tej tej kuv tej chaw ntaus tsis cuag hu tsis no ces yuav xuas xuas qees xuas ntsuag hu, koj yuav coj tuaj nrug koj nqus paj nqus ntsuag no tas. Yog ces thib no tag no ces ob tug, thib no yog ho tag li no ces tus no yog ntawg cuaj txis thiab los? Tus Los Pub Tshaib no los? Sawv daws saib saib na yom, ho tus twg ho tsis paub kev dab kev qhua lawm no los ho caum caum saib qhov no. No ces hais tias tsau no pub tshaib no yom. Tsau no pub tshaib. Ces tam sim no ces tus sab tom no yog tus nyab ces yog tus yuav tus qaib yom. Ho tus sab tod ces yog tus yuav tus nyuj, tiam sis mas tim no ces ho xub xub muab ntawg rau tus tom no los mus yuav tus qaib ua ntej. Ces ib pliag ces tus nyuj ces mam li muab rau sab tod zaum zaum no na yom, ces sawv daws saib kiag. Ces qhov no ces nws tus kaus maum yog ntawg xya txim los cuaj txim? Xya txim ces thwv tau los. Hmoob txoj kev cai, Hmoob txoj kev cai mas nws kuj ua tau hais tias nyuaj los kuj nyuaj, hais tias tsis nyuaj los kuj tsis nyuaj yom, sawv daws tsis caum saib ne yom. Yog peb xab maim hluas tam sim no ces peb tsis paub txog hais tias nws zoo li cas li lawm. Ib txwm tau muaj 10 tawm 20 lub xyoo no kuv nyuam qhuav pom qhab lej hauv no xwb xwb ne yom, ntawm support ntawm kuv tus kheej. Ces thiaj lam muab yees yees coj los cia rau hauv YouTube hauv no rau sawv daws saib, sawv daws pom seb nej teb chaws ne kev dab kev qhua nej ho coj li cas los yog nej cuab neeg nej cuab xeem Hmoob ne nej ho coj li cas. Tib no ces tso dej tso cawv tag ces tso dej ntxuav muag no. Muaj qhov tso dej ntxuav muag ces yuav nqa dej los ces yuav ntawg dej ntxuav muag. No ces tso dej ntxuav muag. Tso dej ntxuav muag ces yuav muab dej los ua no rau tus no. Tej laus tias kev cai Hmoob mas zoo li. No tej cawv lus os, cawv kub ntawm tau no tau nyab lauj pov. Tej cawv lus os, koj txwj cawv kub ntawm ces koj txais koj tau no tau. No tej cawv lus, cawv kub ntawm koj txais koj tau no tau nyab lauj pov. Tib no ces ntawg dej ntxuav muag tas, ces ho yuav tso no, tso mov pub tshaib no, ces muab ua li no, sawv daws saib ne, muab lub qe, muab lub qe nrog cov mov kua dis coj los ua li no, lub qe ua rau nram. Tib no ces tso mov pub tshaib. Tuaj xyab txoj cawv rau koj haus, yuav muab ib txoj cawv rau koj ces Tib no ces tus nkauj nyab ces yuav tuav xya txoj cawv rau, ho tus txiv neej sab tod no ces tuav cuaj txoj cawv no yom. Rau qhov tias peb cov Hmoob yaj loj Hmoob yaj cuaj txi no ces yuav tau tus txiv neej ces tau tuav cuaj txoj cawv, ho tus niam ces tau tuav xya txoj cawv no, nws zoo li ntawd. Tib no ces yuav los mus cob tus qaib rau na yom, yuav los mus muab tus qaib tua, yuav tua tus qaib rau tus nyab. Ces tus tuaj tav nyuj no ces tau muab tus qaib, yuav tua tus qaib saum no. Muab qaib rau koj. Hais kom zoo zog, hais tsis ko. Ces Ces thib no ces ho muab ntawg ntawg tas li no lawm ces yuav muab tus qaib no tua rau tus nyab es tus tuaj tas tus qaib yom. Ces thib no ces muab ua tag li no ces yuav muab tus qaib no tua rau, muab tus qaib no tua rau. Ntaus tom ob tom nej, cov yawg, cov yawg ntaus ob tom koj. Ces thib no ces nws tas qhab tos li no lawm yom, tas qhab tos li no ces yuav tau tos tus qaib, tos kom tus qaib puas tas lawv muab tua ntawd siav coj mus ua kom siav siav ces rov qab coj los mus ntawg rau tus nyab tag, tawm txim rau tus nyab tag ces mam li tshuab qeej fiv tawm pais yuav tus nyuj sab tod no ne yom. Ces sawv daws caum caum saib, ces qhab tos no ces kuv muab thaij los mus xaus li no, ces tos ib me pliag tso es kuv mam li rov qab mus thaij txog tom qhab tos hais tias thaum yuav mus yuav tus nyuj ne ho yuav mus ua li cas thiab yuav rov qab pib li cas no yom. Sawv daws mam li caum caum saib ntxiv na.